Ciri bahwa kita benar-benar tawakal adalah hati ini tidak merasa nyaman, tidak merasa tenang, hanya karena adanya sebab-sebab ketika ia memilikinya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni ihtantu bidarbillah tuluhu ma sya'allah tuhluhu la ilaha illallah babuhu Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saqfuhu la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim wa ahata bina min bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Subhanallahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardi من الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. استدارت كما استدارت الملائكة بمدينة الرسول بلا خندق ولا سور من كل قدر مقدور وحذر محذور ومن جميع الشرور. تترسنا بالله تترسنا بالله تترسنا بالله من عدو وعدو الله من سائر الله إلى عبد الله سمعته لا تنقطع بألف ألف ألف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. عزيمته لا تنشك بألف ألف ألف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إن أحد أرادني بسوء من الجن والإنس والوحوش من نشر أو شيطان أو سلطان أو وسواس فاردد نظرهم بانتكاس وقلوبهم في وسواس وأيديهم في إفلاس وأوبقهم من الرجل إلى الرأس. لا سهل يجدع ولا جبل يقطع وصلى الله على سيدنا محمد وآله
وصحبه وسلم آمين. على هذه النية وعلى كل نية صالحة إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وأزواجه وذرياته وأهل بيته وصحابته شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Sembahlah hadarat sahib kitab Syarh Hadis Jibril المسمى بهداية الطالبين للعالم الفقيه زين بن إبراهيم بن إسماعيل ونفعنا به وبعلومه. ثم خصوصا شيخنا واستاذنا محذبنا مربينا مرشدنا Syekh Abdullah bin Muhammad bin Muhammad Idris. ثم خصوصا hadirkan guru-guru masing-masing di dalam hati. Sembahlah hadarat الذين تبعوا استاذنا معه صلى ونفعنا بهم وبعلومهم لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Kita tabarrukan membaca doa Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma inni asta'inuka wa as'aluka an taj'alani min ibadika salihin. Allahumma waffiqni li ta'atika wa ittiba'i rasulika wal birri biwalidayya wa husni talaqqi min masyaikhi. Allahumma ij'alni minal hukama'i al-muzawwadina bil ilmi ma'al istiqamati fi ibadatika wa husni syukrika birahmatika ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. A'udzu billah, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa mawala. Amma ba'd. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin jamaah kuliah subuh yang insyaallah senantiasa dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wa syukur ala ni'amillah. Kita panjatkan puji dan syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmat karunia yang Allah berikan kepada kita, sehingga di pagi hari ini kita bisa hadir berkumpul bersilaturahim di tempat yang insya Allah penuh limpahan rahmat dan barakah.
Semoga niat baik, amal baik kita semuanya dikabul, diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin, amin, amin ya rabbal. Baik hadirin jamaah rahimakumullah, kita masih mengkaji, membahas kitab Syarah Hadis Jibril tentang ihsan, ya, tentang akhlak. Materi kita kali ini adalah tentang at-tawakkul. Kalau sering kita bilang tawakal. Bahasa Arabnya tawakkul. Diambil dari kata tawakkala yatawakkalu tawakkulan. Artinya pasrah atau berserah diri. Sebelum dilanjut, saya ingin bertanya, kalau ada orang kemana-mana selalu bawa keris, kemudian ada perasaan nyaman, tenang, tentram ketika keris ada di pinggangnya. Pertanyaannya, apakah hal ini termasuk musyrik atau tidak? Saya tanya ibu-ibu, kalau ada orang bawa keris kemana-mana, ada perasaan tenang, nyaman karena keris ada di dirinya, musyrik atau tidak? Pertanyaan berikutnya, kalau ada orang bawa ATM kemana-mana, dia merasa tenang, tentram dengan ATM tadi, musyrik atau tidak? Kalau orang kemana-mana bawa HP, ada perasaan nyaman, tenang, musyrik atau tidak? Naon bedana jeung keris? Ayo, naon bedana jeung keris? Ai keris disebut musyrik, ai ATM henteu. Handphone henteu, gering lamun orang ka mana teu mawa HP teh. Komo teu mawa ATM? Duit eueuh, dompet teu mawa, ada perasaan nyaman, ada perasaan yakin, tenang, aya ATM, nyaman hatinya, tentram hatinya. Naon bedana jeung jelema nu mawa keris? Keris benda, ATM benda, handphone. Kenapa kita merasa tenang dengan benda-benda tersebut? Iya, ini kita lagi bicara, ya. Ini kita lagi bicara tentang materi yang akan kita bahas. Artinya kalau kita merasa bahwa ada ketenangan jiwa, ada ketenangan hati dengan benda-benda tadi sampai melupakan sang pemilik benda itu, yaitu Allah Subhanahu wa taala, hati-hati. Berarti kita sudah tidak termasuk golongan orang-orang minal mutawakkilin. Na'udzubillah min. Baik, kita akan kaji tentang tawakkul. Apa sih makna tawakal itu sebenarnya? Bismillahirrahmanirrahim. Ila an qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumi fid dharain. Amin. Qal at-tawakkul. Tawakkal. Apa arti tawakkul? At-tawakkulu huwa as-thiqatu billahi ta'ala wal i'timadu alaihi fi kullil umur. Definisi tawakal, arti daripada tawakal adalah at-thiqatu billahi ta'ala. Itu yang pertama. Percaya sepenuhnya hanya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Satu. Itu makna tawakal, artinya percaya sepenuhnya hanya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dua, wal i'timadu alaih, bersandar diri hanya kepadanya. Dalam hal apa? Fi kullil umur, dalam segala urusan. Saya ulangi, orang yang tawakal itu adalah yang percaya sepenuh hati, sepenuh jiwa hanya kepada, dan
kita bersandar diri hanya kepada Allah. Kalau kita bersandar sama makhluk, makhluk akan runtuh dan hancur, sehingga kita tidak akan bisa bersandar lagi. Kita bersandar di dinding, dinding bisa roboh. Bersandar di tiang, tiang bisa roboh. Tapi kalau kita bersandar diri hanya kepada Allah, sampai kapanpun Allah tidak akan pernah lenyap. Allah akan selalu bersama-sama kita. Makanya ini pelajaran yang memang Masya Allah luar biasa. Syarah hadis Jibril ini tentang ihsan, tentang akhlak. Akhlak ini kan klimaks dari segala sesuatu. Iman, ihsan, iman, Islam, dan ihsan itu di puncak. Apa? Anta'budallah ka'annaka tarah fa in lam takun tarah fa innahu yarak. Itu memang pelajaran tasawuf yang tinggi. Nah, sekarang kita bagaimana diajar oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam di dalam hadis Jibril ini, kemudian disyarahi oleh seorang al-alim al-faqih Al-Habib Zain bin Ibrahim bin Sumaid, yang mensyarahi dari poin per poin yang ada dalam kitab syarah hadis Jibril ini. Nah, sekarang kita masuk ke bab tawakal. Sering kita sebut udah tawakal aja. Bagaimana tawakal yang benar itu? Apakah kita duduk di rumah kemudian budak cerik tawakal ke Allah? Pamajikan nanggus uring-uringan Pak atuh gawe Pak, tawakal ka Allah. Apakah tawakal itu benar atau tidak? Nanti ada dalam penjelasannya. Baik, itu definisi dulu. Sebab kalau kita tahu tanpa mengetahui definisi, tidak akan mungkin mengerti apa yang sebenarnya sesuatu ini. Nah, jadi percaya sepenuhnya kepada Allah dan bersandar diri hanya kepada Allah dalam segala urusan. Wa qad amarallahu bitawakkuli fi kitabihil aziz, dan Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada kita untuk bertawakal yang tertuang di dalam Al-Qur'an. Wa wa'ada, dan Allah pun menjanjikan al-mutawakkila alaihi, siapapun orang yang bertawakal kepada Allah, bikifayati muhimmatihi, Allah akan cukupkan segala urusannya. Allah janji sahawainu tawakal ka kaula bakal dibereskeun urusan anak. Artinya berserah diri hanya kepada Allah. Apa firman-Nya? Allah berfirman, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa 'alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Dalam surah Al-Maidah ayat 23 Allah berfirman, wa 'alallahi fatawakkalu, dan bertawakallah kamu hanya kepada Allah. Kalimat wa 'alallahnya didahulukan, ini menunjukkan hanya kepada Allah kita bertawakal. Ya, kalau lihat dari kalimatnya kan mestinya fatawakkalu 'alallah. Tapi ini lil ikhtisas, menunjukkan kekhususan bahwa hanya kepada Allah kita bertawakal, tidak kepada yang lain, tidak bersandar diri kepada yang lain. Wa 'alallahi fatawakkalu, dan hanya kepada Allah lah kalian bertawakal, in kuntum mu'minin, kalau kalian memang benar-benar orang yang beriman. Dalam firman-Nya lagi dalam surah At-Talaq ayat 3 Allah katakan, wa may yatawakkal 'alallahi fahuwa hasbuh, dan siapa saja orang yang bertawakal kepada Allah, niscaya Allah akan mencukupkan segala keperluannya. Amin ya rabbal. Pokok nama orang ulah nguyang kabatur, cek orang Sunda mah, ulah ngandelkeun batur, urang mah boga ayeuna geus ngarasa aman, nyimpen duit di bank aman, nyaho-nyaho diblokir. Teu aman berarti kan urang mah boga
titipkeun wae ka Gusti Allah. Dicandak deui, nah nu kagunganana Gusti Allah. Ikhlas, ridha apapun yang terjadi. Itu kalau orang sudah pasrah, menyerahkan segala urusan hanya kepada. Apakah kita tidak berikhtiar dengan tawakal? Kita akan lihat. Di sini dalam hadis Rasul sabdakan, "Lau tawakkaltum 'alallahi haqqa tawakkulih." Rasul gak akan bohong. Ini janji Rasulullah. Allah tidak akan bohong. Semua yang disampaikan Allah dan Nabi-Nya tidak akan ada yang meleset. Semua jadi kenyataan. Asal kita percaya dan yakin dengan apa yang Allah sampaikan dan Nabi sampaikan. Kata Nabi, "Lau tawakkaltum 'alallahi haqqa tawakkuli." Seandainya kalian semua bertawakal kepada Allah dengan tawakal yang sebenar-benarnya, benar-benar tawakal, pasrah ke Gusti Allah, nyerahkan segala urusan kepada Allah. Kata Nabi apa? La razaqakum. Pasti, pakai lam taukid, pasti Allah akan memberikan rizki kepada kalian kama yarzuqut tayra, sebagaimana Allah pun memberikan rizki kepada seekor burung. Sifat burungnya bagaimana? Tagdu khimason. Yang mana burung tadi pagi hari pergi dalam keadaan lapar, perut kosong. Hiber eta manuk tisangkarna, tisarangna, hiber neangan kadaharan, perut kosong. Wataruhu bitana, dan kembali dalam keadaan perutnya sudah kenyang. Jadi kalau Allah mau memberikan rizki apapun, sebab Allah janji, wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Tidak ada yang makhluk melata di muka bumi kecuali dijamin rizkinya sama Allah. Can percaya keneh ka Gusti Allah. Allah nu ngatur rizki kami. Manuk nu lapar hiber balik kenyang. Aya binatang ngaranna rametuk harirup. Di mana eta rezekina lamun lain ti Gusti Allah? Aya hiji deui binatang terkenal di Sunda mah ngan nempelna di lalaki wungkul. Ngaranna tongo. Apa di Cikarang apa? Makhluknya kecil merah. Tapi nempelna di lalaki hungkul. Sigana eta binatang awewe sih. Ngaranna tongo, nyonyo bareuh eta bobogaanana teh. Eta ngaranna tongo, lamun hulina di deket kandang hayam naon sok aya tah, atau di pasir-pasir. Beureum. Jadi samemeh binatangna beunang bobogaanna geus katingali. Eta binatang aneh ngaranna tongo. Duka di dieu naon ngaranna. Di lembur saya ngaranna tongo. Keteangan di Google lah. Nah jadi dia bisa hidup dari mana kalau bukan dari Allah? Binatang yang tidak diberikan ilmu sama Allah dijamin rezekinya. Manya teuing orang nu hirup nu boga akal nu boga ilmu teu dibere rezeki ku Gusti Allah. Eta kudu yakin nepi ka dinya keyakinan orang. Sebab selama ini kita masih ada perasaan ragu. Jika terpercaya ka Gusti Allah teh, manya teuing si urang bisa manya teuing eta teh teu yakin ka Gusti Allah. Nah kudu diajar orang hati saeutik yakin ka Gusti Allah. Makanya di sini Nabi sabdakan, "Lau tawakkaltum 'alallahi haqqa tawakkuli la razaqakum kama yarzuqut tayr tagdu khimasa wa taruhu bitana." Eta manuk hiber lapar neangan kadara ka mana we. Kadang-kadang ningali aya lauk di mana? Dina mulut buaya. Cokot ku manuk teh bawa hiber. Kadang-kadang seperti dia terjatuh, ada burung jatuh. Kacai padahal mah lain jatuh.
ternyata setelah jatuh dia bangkit bawa ikan terbang ke atas. Eta geus diatur kabeh rizkina ku Gusti Allah. Aya jelema kalaparan di tengah hutan. Kadaharan rek maot, ujug-ujug aya manuk mawa kadaharan ragrag dirinya di dahar. Eta rizki ti Gusti Allah, can yakin keneh. Ayeuna tong ngandelkeun ka jelema, tong ngandelkeun ka makhluk, orang bersandar diri hanya kepada Allah. Geus kabukti deh ngandelkeun jelema mah. Jujur, kalau berharap-harap sama manusia loba kecewaana. Betul? Ini pengalaman pribadi. Jujur, pengalaman pribadi rek ngajar di hiji tempat di Bogor. Biasana beres ngaji teh sok aya suguhan dahar. Di Bogor ini lain di dia lain di Bogor. Dina hiji poe biasana saya sok sarapan heula. Sok sarapan heula minimal naon ibu di rumah tuh sarapan dulu. Dina hiji poe saya bilang, istri bilang gini, ya nggak sarapan dulu, enggak lah, biasa juga nanti ada. Biasanya nanti, yakin pan, bersandar diri lah, ngarep pan, beres ngaji teh, Pak Ustadz punten, ibu nuju kurang sehat jadi teu masak, alhamdulillah, Hanas mah urang teu nyarap. Terus mulai naik takana sirah liur pan kitu penyakit lamun teu dahar lambat dahar sok terus di biasana beres ngaji di subuhan sebab naon pas pulang teh itu sih ngarep-ngarep cek pamajikan teh aduh benernya ngarep-ngarep ka makhluk ngarep-ngarep ka jelema dikecewakeun. Tapi lamun urang hanya mengharapkan kepada Allah, insyaallah ku Allah moal dikecewakeun. Yakin Allah tidak akan mengecewakan kita. Ini mah pengalaman pribadi yang pernah merasa berharap angkege aya. Malah 2 kali pernah. 2 kali pengajian maghrib. Biasanya dahar heula jam 5 teh engke wae kege aya di masjid. Aduh aing mah geus 2 kali tah urang teh. Allah pengalaman ya 2 kali ngarep-ngarep ka jelema. Berarti orang kudu perbaiki deui tawakalna ka Gusti. Ima lain nunjuk batur sorangan. Pengalaman nu dialaman ku sorangan. Bisa jadi contoh pengalaman ieu teh supaya tidak terulang lagi. Makanya saya ngarep-ngarep di dia aya dahar. Mun kedeung aya ya tama alhamdulillah gitu. Ibu-ibu teu ngarep-ngarep ternyata aya nasi uduk pan. Bapak-bapak aya nasi uduk pan. Kamari-kamari mah roti. Aing bule roti mah cina protes geus pada mah tinggal ngadaharnya kudu protes wae. Naon nu aya ngaranna qanaah. Aya roti make keju dahar. Aya sampe make kalapa dahar. Aya uduk bawa balik gitu. Urang mah tawakal ka Gusti. Nah, itu tawakal tuh. Nah, itu contoh yang digambarkan Nabi, manuk hiber dalam keadaan dahar, lapar berangkat, balik geus kenyang. Gendut eta beteungna. Menang ti mana? Ikhtiar, eta ikhtiar ngaranna. Manuk teh ikhtiar, lamun manuk di kandang wae moal menang nanaon. Tapi hiber bebenangan balik sebeuh. Baik. Wa'lam. Nah, di sini akan kita lebih paham makna tawakal yang sebenarnya. Wa'lam annahu laisa min syartit tawakkul. Ketahui bahwa laisa min syartit tawakkul, bukan syarat tawakal itu adalah, bukan termasuk syarat tawakal nih, tarkul asbab, meninggalkan sebab-sebab, dalam tanda kurung meninggalkan ikhtiar. Jadi bukan sebab bukan termasuk syarat tawakal itu meninggalkan ikhtiar. Allati rattabahallahu ta'ala, ikhtiar yang sudah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh karenanya fala yunafihi ta'atil asbab ma'astiqati bima qaddarallahu ta'ala.
Maka mengambil sebab, mengambil ikhtiar itu tidaklah bertentangan dengan tawakal. Makanya kalau ngaji sampai tuntas dulu baru bisa paham. Kalau nggak tuntas dulu, nggak dibaca dulu, pasti langsung nggak paham, nggak ngerti. Tapi tuntasin dulu, baru akan paham apa makna tawakal. Baik, maka mengambil sebab-sebab atau ikhtiar ini tidaklah bertentangan dengan tawakal. Sekali lagi, kalau kita ikhtiar bukan berarti kita tidak tawakal. Tetapi ada syaratnya. Selama disertai ma'as-siqati, selama disertai keyakinan penuh bima qaddarallahu ta'ala, terhadap apa yang telah Allah takdirkan kepadanya. Jadi berarti kalau kita orang gering ke dokter tawakal deh, tetap tawakal, itu ikhtiar. Nu nyembuhkan siapa? Jadi dokter hanya sebatas syare. Sebenarnya tak menang lamun cager, alhamdulillah. Kunaon cager? Iya gara-gara minum bodrek, kurang cager. Ulah syariatna minum bodrek saya sembuh. Syariatna minum obat saya sembuh. Syariatnya saya makan jadi yang bikin kenyang siapa? Ayo, Allah. Sebab loba jelema daharna loba, tapi teu seubeut-seubeut. Tapi aya jelema nu teu dahar can seubeut, padahal can. Jadi nu nyieun kenyang saha? Makanya doa setelah makan apa? Alhamdulillahilladzi at'amana fa'ashba'ana wasaqona fa'arwana. Eta doana sebenarnya mah. Pan urang mah alhamdulillahilladzi at'amana wasaqona wajalana minal muslimin. Tambahan alhamdulillahilladzi at'amana, segala puji bagi Allah yang sudah memberi makan kami. Fa'ashba'ana, dan Allah lah yang membuat kami kenyang makan. Wasaqona, Allah yang ngasih minum kami. Fa'arwana, dan Allah pula yang membuat kami kenyang karena minum. Syabi'a kenyang makan, rawiya kenyang minum. Beda dalam bahasa Arab. Jadi lamun di bere dahar wareg syabi tu, bere minum kenyang rawi itu, aku sudah kenyang minum. Jadi bahasa Arab itu beda antara syabi'a dengan rawiya. Beda dengan rawa. Kalau rawa meriwayatkan, kalau rawiya kenyang minum. Makanya mun maca kitab ulah salah maca. Terus, jadi ketahui bahwa tidak termasuk syarat tawakal itu meninggalkan ikhtiar yang sudah Allah tetapkan, dan tidak boleh kita meninggalkan keyakinan bahwa segala sesuatu itu sudah ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Bahkan la yajuzu lil insan al-qu'ud, tidak boleh bagi seseorang duduk berpangku tangan anil iktisab, tanpa berusaha mencari penghidupan. Cicing we di imah muter tasbih, budak ceurik palapar keula emang daharan tasbih. Belum saatnya. Kapan kita boleh begitu? Nanti di sini jelaskan. Jadi tidak boleh kita duduk berpangku tangan tanpa berusaha mencari penghidupan. Wa yatruka nafsahu hamalan, dan ia tidak boleh membiarkan dirinya terlantar. Ya Allah ngajar ka urang ya. Allah tidak mengizinkan kita meninggalkan diri kita, membiarkan diri kita terlantar. Wa iyalahu doyaan, dan keluarganya terabaikan. Ingat, kita nggak boleh menyia-nyiakan mereka, nggak boleh menyia-nyiakan diri dengan dalih tawakal. Fafil hadits, di dalam sebuah hadis, ini pengingat buat semua kepala-kepala keluarga. Kata Nabi, kafabil mar'i ithman, cukuplah seseorang dianggap berdosa,
cukuplah seseorang dianggap berdosa an yudayyi'a man ya'ul, di saat dia menyia-nyiakan orang yang menjadi tanggung jawabnya. Jadi lamun aya lalaki mampu keneh neang nafkah tapi kalah ka hulang-hulang di imah, itu cukup merupakan sebuah dosa buat dirinya karena dia menyia-nyiakan keluarganya. Hati-hati. Punten ini. Kadang-kadang kita pergi kemana tanpa membekali anak istri. Hati-hati. Itu termasuk itman, termasuk sebuah dosa karena kita tidak tanggung jawab kepada mereka. Bahkan kalau bisa mah pulang dari mana-mana teh bawa buah tangan. Diajarkan sama Nabi, bahkan Kiai Haji Syukron Makmun pernah menyampaikan, beliau pulang dari manapun selalu membawa sesuatu buat orang-orang yang di rumah. Kebahagiaan mereka akan jadi pengangkat derajat kita di sisi Allah Subhanahu wa taala. Komo budak laletik keneh mah, ayah datang bawa kardus gitu kan. Usina naon we tah mah aya nu usi cau. Mun beres ceramah teh pan sok aya nya. Kadang-kadang di bekelan teh beas, cau saturui. Mun di lembur biasana mun teu biasa mah teu biasakeun. Biasana dibiasaan sakarung segala macam. Ulang ka imah, lamun misalkan ku panitia teu dibere nu karar itu nyimpang di jalan. Meuli bawa jeung ka imah. Kenting kumaha ge nu di imah pasti nungguan da bapak balik ceramah, balik ngajar pasti mawa nanaon. Eta teh pendidikan ti Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ke rumah orang lain babawaan ulah kepat, ulah lengoh, mawa ngalongok negering bawa Rasul nyontokeun ngalongok Yahudi negering neangan heula ka imahna aya nu bisa dibawa, aya korma dibawa korma. Ieu contoh. Genteuing nu geuringna teu ngadahar oge, nu nungguana pan ngadahar. Mana orang resep nungguan nu geuring teh pan. Loba kadahar. Nah, jadi ini di sini sampaikan bahwa tidak boleh seorang manusia, wabil khusus seorang kepala keluarga, duduk berpangku tangan tidak ikhtiar, membiarkan dirinya terlantar, membiarkan dirinya dan keluarganya terabaikan. Itu sudah cukup menjadi sebuah dosa buat dirinya. Na'udzubillah min dzalik. Nah, sekarang ada kebalikannya. Wa amma man lam yakun mu'ilan. Nah, tapi bagi orang yang tidak punya tanggungan, hirup sorangan. Mu'il, ya artinya tidak, lam yakun mu'ilan, tidak punya tanggungan. Wala mustasyrifan, dan artinya tanggungan yang wajib dinafkahi. Wala mustasyrifan lima fi aidin nas, dan tidak pernah berharap-harap kepada apa yang ada di tangan orang lain. Jadi orang hirup teu boga anak, teu boga pamajikan, tapi teu pernah ngarep-ngarep apa yang ada di tangan orang. Wala mutasakhiton, dan tidak pernah berkeluh kesah. Idza ta'assara alaihi rizquhu, mun rizkina rada seret, mun rizkina rada susah. Fal afdal, nupang abdolna buat model orang seperti ini, hirup sorangan, teu pernah ngarep-ngarep boga nubatur teu ngarep-ngarep dibere naon wae oge, jeung teu pernah berkeluh kesah di saat rizkinya kurang. Nu abdol buat orang seperti ini apa? At-tajarrudu minal asbab. Lepaskan diri dari segala kesibukan, ikhtiar mencari sebab-sebab duniawi, wal istighalu bil ibadah. Geus aya nama fokus ibadah wae.
Kakarak tadi dinya lempang ka gunung, cicing di gunung, di ditu ibadah sing bener. Lamun geus yakin bahwa orang teh teu butuh ka urusan dunia. Urang anak teu boga, pamajikan teu boga, hirup sorangan sebatang kara, geus yakin rizkina ka Gusti Allah, teu ngarap-ngarap rizki ti jelema, jeung teu berkeluh kesah lamun teu boga, geus eueuh deui cara cicing di gunung, wirid ibadah sing bener, eta kakarak bener tawakal. Lamun ayeuna urang boga keneh pamajikan, boga anak ka gunung, rek saha ngurusan anak di imah. Kudu ngarti, ieu aya ilmuna kabeh oge. Jadi segala sesuatu itu ada ulah asal orang rek tawakal, rek hijrah ka gunung sorangan, anak carurik di imah. Teu bener gitu. Teu bener ulah-ulah gitu. Ayeuna ka mana-mana dakwah, anak teu diurus, teu dibiayaan. Zalim. Zalim. Tidak sedikit banyak yang seperti itu. Karena tidak mengerti. Kecuali kalau saya mau berangkat misalkan ke India 4 bulan, bekalan 100 juta. Kakarak berangkat orang dakwah, ngaji ka mana wae. Kakarak bener. Ieu mah anak ditinggalkeun, pamajikan ditinggalkeun, mengemis kabeh di lemburna. Salakina keur dakwah teu bisa, teu ngarti tentang makna tawakal yang sebenarnya. Makana kabeh ke kudu ulah sok tatasawufan deh. Sok tatasawufan teh maksud can ngarti ilmu tatasawufan. Namun tatasawufan teu ngarti fikih ge bahaya. Boga fikih tapi teu bisa tasawuf ge bahaya, kabeh oge bahaya. Kabeh kudu masagi ngaji fikih kudu kapanggih. Ngadi tasawuf kudu kauyuk. Eta kabeh kudu kapanggih. Jadi ulah sampai urang teh salah gitu. Urang rek tawakal, berangkat ka hutan, ka gunung, wirid, zikir, tasbih nu 1000. Anak terbengkalai, istri terbengkalai, doraka eta gituan teh. Nauzubillah min. Nah, jadi abdolnya, yang abdol buat model orang seperti tadi, hiji teu boga tanggungan, 2 teu ngarap-ngarap boga nu batur, 3 eta nu penting mah henteu berkeluh kesah. Lamun ngomong kieu keneh, duh aing kunaon hirup jadi malarat kieu. Tong waka cicing di gunung, tong waka cicing di leuweung. Kunaon? Ayo ikhtiar, usaha. Lamun keneh masih mutasah khitan. Mutasah khitan artinya berkeluh kesah. Sok bersungut-sungut bahasa ieu nama. Bersungut teh ngomong we. Hirup teh jadi kiamat sih. Batur mending meuli ieu meuli itu aing teh keulina naon. Can wayahna untuk tawakal pindah ka gunung. Kenapa? Masih mutasah khit. Berarti terpercaya ka Gusti. Ulah waka. Can waktuna. Nah, tapi wa man lam yakun kadalik. Tapi siapa saja yang tidak berada dalam keadaan demikian, maksudnya teh boga anak, boga pamajikan, abdolna kumaha mun kitu. Tawakalna kumaha? Fal afdal, nu abdol mah mubasyaratuha. Dia tetap melakukan ikhtiar. Dia tetap melakukan tapi ma'a adamil iktimadi alaiha, namun tetap tidak boleh bersandar kepada sebab-sebab tadi. Tapi bersandarnya ke siapa? Ala musabbibiha, kepada zat yang menciptakan sebab-sebab itu. Yang tadi saya katakan, kita boleh nggak pakai ATM? Boleh, tapi nggak boleh bersandar diri ke ATM. Tetap bersandar diri kepada Allah. Siapa tahu pas ATM mau dipakai, tempatnya nggak bisa, atau keblokir, atau PIN-nya lupa. Nggak mungkin kita bisa pakai ATM tersebut. Atau handphone pas dipakai lobet, tenang, bisa kiris. Tenang, tinggal tag, bayar. Iya, kalau baterainya ada. Kalau sinyalnya ada. Kumaha mun baterena seep sinyalna teu aya.
Masya Allah, alhamdulillah. Gimana, sehat? Masya Allah. Terus 1 tahun di kapan dah? Kan 1446, akhirnya ke 1 tahun berarti. Masya Allah. Terus, jadi intinya boleh nggak kita ikhtiar? Harus. Tapi dengan catatan, nggak boleh bersandar diri kepada sebab, tapi bersandar diri kepada musabbib. Siapa musabbib? Allah subhanahu wa ta'ala. Yang membuat sebab siapa? Allah. Yang membuat lahan-lahan kita untuk ikhtiar siapa? Allah. Jadi kita hanya bersandar diri kepada, artinya tetap kita ikhtiar, cari nafkah. Setelah itu, ya Allah, aku pasrahkan segalanya kepadamu. Aku hanya berharap kepadamu. Ini pentingnya doa dan pasrah diri kepada Allah. Ulah ngandalkan. Oh, ini rekajian, ternyata cek bosnya, aduh mohon maaf nih lagi pilot, nanti ya gajiannya ditunda. Tapi bisa kukumaha orang. Kenapa? Karena percaya teuing ka jelema. Tapi lamun orang percaya ka Gusti Allah, insyaallah nepi ka iraha age. Allah janji tidak akan Allah mengecewakan kita. Dan Allah akan menyelesaikan segala urusan-urusan kita kalau kita pasrah yakin hanya kepada Allah. Tapi ulah ragu-ragu, yakin. Lamun ragu-ragu keneh mah moal. Ulah sok nyoba-nyoba. Ah, nyobaan bener teh ieu. Cek tadi ustad ngajina kitu, orang nyobaanna bener teh, moal. Sampai mah coba kudu yakin. Nah, sekarang cirinya tawakal itu bagaimana? Wa alamatu dzalika, ciri bahwa seseorang itu tawakalnya bener. Nah, lamun can kieu berarti can bener tawakal orang. Tawakal mah tawakal tapi can bener. Cirina naon? 1. Ada musukunil qalbi ilaiha fi hali wujudiha. Ini penting. Ini ciri lamun orang tawakal. Cirina naon? 1. Merasa tenang, tidak merasa tenang, adam tidak merasa tenang hanya karena adanya sebab-sebab itu. Saya katakan tadi, jelema nyekel keris ngerasa aman, nyekel ATM ngerasa aman, hati-hati berarti belum asup tawakal nusa benerna. Lamun ngandalkeun ATM, ngandalkeun handphone. Nah di sini ciri bahwa kita benar-benar tawakal adalah hati ini tidak merasa nyaman, tidak merasa tenang hanya karena adanya sebab-sebab ketika ia memiliki. Jadi ketika kita punya ATM, ketika kita punya handphone, ketika kita punya sesuatu, merasa tenang, merasa nyaman. Wa adamut tirabihi, dan ciri tawakal itu adalah tidak pula gelisah, tidak pula resah ketika kita kehilangan sebab itu. Eta tawakal nu bener. Lamun can kitu berarti can bener. Tawakal mah tawakal, ngan levelna masih dihandap. Kurang pasrah ka Gusti Allah. Bener pasrah ka Gusti Allah. Tapi ka mana-mana terkandalkeun kartu ATM. Giliran leungit ATM-na atau teu bisa dipake, nguring-uringan, marah-marah, berarti tawakalna kana ATM, lain ka Gusti. Paham? Jelas? Jadi orang tetap tawakal, tetap ikhtiar. Cari nafkah nu ka pabrik, nu ka perusahaan, nu ka rumah sakit, tapi tetap di hati tenangna ka Gusti Allah.